lagi dengan Yeti Agus. Video kali ini tetap sama, mencari lembat, tapi saya nggak sendiri, ditemani oleh Dimas Angga, adikku itu. Di sini. Oke. Lagi guys, wah gede ini guys, aduh patah guys sampean guys, patah guys. Oh iya, betul om. Hah? Patah betul om. Iya. Itu enggak tadi dipencet ya? Pencet dari tadi. Mana ini kayaknya? Sayangnya potong. Potong. Patah ini guys, susah ini guys, patah gara-gara ini loh guys. Tembaknya nggak terlalu besar, kecil loh, tapi kuat tarikannya ini. Yang hitam ini loh guys, ini guys, patah ini. Oke, mungkin video kali ini udah, karena udah sore. Dan jangan lupa video ini di subscribe, di like, di komen, dan support kalian. Tanpa kalian channel ini